Nèka sè sonnat bânnè maca la ilaha illallah noro' mayyit. Sè sonnat, aslus sunnah, orèng noro' mayyit nèka nondhu', mèkkèr, ngen-ngangen. Jhâ' abâ' sè noro' mayyit nèka perjis padâ bân mayyit sè èghibâ mangkèn. Raghâ tanangnga, "Ya Allah, ghulâ ghu' tang tanang sasandhâghep. Ghulâ ghu' tang kopèng sè èberri' kapas. Ghulâ ghu' engko' sè èberri' labun potè. Engko' sè èosong padâ bân rèya." Nèka sè palèng saè, nondhu', mèkkèr, kèng jhâ' meddhem tèko' tapakpak, ngghi. Nè tèko' pas meddhem sambi ajhâlân matè kèya. Nèka sè sonnat, kèng mon sampèyan nondhu' pas èkandhâin, sapa matè jâ, Ka'? Ka' Misnaji. Matè Ka' Misnaji. Iyâ. Kocang bâri' ètemmo pasar Tabiru. Bâri', malem macang binèna kocang ghi' mènta du kalè. Lè, dhâddhi mungkin pas kèng ètemmo padâ akandhâ, mungkin pas akandhâ nga' nèka kapan neng-enneng, maka bi' ulama èpakon dzikir saos. Tako' terjadi kandhâ. Mon sè sonnat bânnè adzikir, tapè mèkkèr jhâ' abâ' bhâkal matè. Kèng mon neng-enneng pas èkandhâi, dzikir saos, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbuntu' labun sè potè. Arapa mè' cengngeng, Bu? Tako'. Buru ka tèmor jhâ' mon tako'. Mayu ko' pas buru kèya pas marè pangajiân, yâ. Alhamdulillah, kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah sè insyaallah kabhârengan kalabân ridho dhâri Ghustè Allah, kaulâ sareng ajunan bisa alèngghi, bisa along-polong. Mon bânnè kèng marghâ èkasokan saè, ètakdir bhâghus bi' Allah, ta' kèra bisa apolong kadhi mangkèn. Lebbi-lebbi mangkèn kondisi luar biasa. Madura sedang tidak baik-baik saja, ca'èpon ca-kanca. Bânnya' orèng sakè'. Dhân ghulâ dhimèn, molaè odi' bâdâ è dhunnya sampè' mangkèn, osom nèka bâlâmbâ' mon ta' osom lajângan, osom ènterran, osom manja. Ternyata mangkèn bâdâ osom matè. Jhâ' matè osom. Bâru mangkèn, bâlâmbâ' ta' toman mangghi bâdâ osom matè, nè bâru mangkèn nèka lho. Sèttongnga ghi' ta' èkobhurraghi, sèttongnga matè. Sèttongnga ghi' ta' èbhendhem, matè sakalè. Sèttongnga ghi' ta' èpandi'in. Bâdâ mantan aja. Oh, salènanna. Ta' nèka mon mantan lebur, sè tegghu' kaadâ' erroka. Jhâ' erroka enga' korong ngaètè. Nèka mon ghibâ ka pasar, bânnya' ollèna nèka. Enjâ' mè' nemmo errok sè dâ' iyâ jiyâ mantan. Jhâ' mantan lakar lakè ghi' fotowa. Èngghi. Apa mon sampèyan jhâ' cem-macem arokan nga' ka iyâ, Bu? Tako' nyambu bi' dun-budun. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkèn nèka è man-ka'dimman orèng matè osom, tinggal ta' usah terlalu banyak berpikir yang bersifat negatif, ta' usah terlalu tako', jhâ' ngal-bângal, ngghi. Kaulâ bân sampèyan sè songkan mandhâr dhuliyâ bârâs. Sè la ampon sèdhâ mandhâr bi' Allah èsapora'a dhusana maso' sowarghâ. Sakè' nèka biyasa. Kaulâ 15 arè. Ollè 2 arè dhân kaulâ kaonjhângan ka Rampènang, è Rampènang pas èkoca', "Eh, mè' bâdâ sampèyan èkabhurraghi matè tadâ'." È kanto bâdâ sè maca tahlil la nengngan. Manglo cang kaulâ ampo gumigil bâri'-bâri' kaulâ. Malemma nelpon polè, bâdâ nelpon, ca'èpon sampèyan kritis bâdâ rumah sakè'. Dhâddhi mangkèn nèka kèr-pèkkèr kabâdâ'ân bân informasi, terkadang lebih gawat informasinya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan tennang, nèka torè ambil hikmah, kala' faidana. Lambâ' taon sanga'-sanga', masjid nèka biyasa. Setiap malem Salasa, malem Jum'at nèka bâdâ pamaosan Shalawat lil Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba. Tsumma arudduhu minal aras qabla an yabrudal faras wa qad nala jami'al ma'arib. Sallallahu alaihi. Ya, terlalu bâdâ. Nèka mon èabi' ta' osa toron, tet-catet di atas marè nèka. Malam Jumat, dulu ada pembacaan burdah lil Imam Abu Soiri dari Mesir. Nama aslinya yang menulis burdah itu Al Imam Abu Soiri. Teppa'na rèng mano'an Busiri. Aslinya Al Imam Abu Soiri. Beliau yang menulis burdah itu lumpuh, tak bisa ajhâlân. Akhirnya pas nulis tembang-tembang syair kepada baginda Rasul. Akhèrra, pas amèmpè èdhâtengngè Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ngghi, amèmpè èdhâtengngè Ghustè Kanjeng. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabbhi dhâlem mèmpè? Terrossaghi, syair Burdana terrossaghi. Bahkan sè èrabuwi Kanjeng Nabbhi bânnè coma sakalèyan, tapè sampè' 17 kalè. Sanèka rèng lambâ' nè. Makè ta' lambâ', mangkèn è Yaman. Onèng Yaman sampèyan, Bu, ghi? Bâlântas rè ka lao', Bu. Terros. Yâ, enjâ' terros ko' lomaèr, terros lomaèr ko'. Ajiyâ mon èbâlâi, pas, itu, Pak, karè ngapa dinna' rè, pas, cè' sarana ghâllu. Sampè' mangkèn è Yaman nèka orèng amèmpè atemmo Ghustè Kanjeng Nabbhi nèka biyasa. Biyasa. Bermimpi Rasulullah itu biasa di Yaman. Anapa ca'èpon ulama, ulama lambâ' otabâ mangkèn è Yaman nèka mè' biyasa amèmpè apangghi bân Ghustè Kanjeng Nabbhi? Karna Rasulullah nèka ècarèta'aghi ka na'-kana' Yaman. Na'-kana' Yaman nèka ta' tèdung mon ta' dâgâ dibacakan sejarah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi nèka cekka' ka na'-kana'. Mon asarèna yang dibacakan Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah, Ghustè Kanjeng Nabbhi, sahabat Abu Bakar, Omar, Utsman, Ali, dibacakan terus-menerus cerita dan sejarah dan riwayatnya. Cekka' Ghustè Kanjeng Nabbhi sampè' èghibâ mèmpè. Ta' heran, di Yaman mangkèn nèka omor 15 rata-rata marè amèmpè Ghustè Kanjeng Nabbhi kabbhi. Anapa alasanna? Sabellum tèdung ècarètaè Ghustè Kanjeng Nabbhi. È mano'an, padâ ècarètaè kèya. Bi-lebbi pahanang ta' lem ngèdhâ, aram pas ècarètaè jhârângkong. Mon la ècarètaè jhârângkong ta' lem ngèdhâ, pas emmang pas abhuko' ghâlem sarong pas ngoca', "Baong." Yâ, mar ketthek anang jhâng tako' kapan anang ngèdhâ embu' sè èbaong bi' eppang. Anapa mè' jâgâ kabbhi? Nah? Lakar sanèka mon marè èberri' ngakan ampo berrâ' orèng nèka èngghi. Ghellâ' ghi' ta' ngakan enten ta' mèrèng. Toju' ka bunda jâ kabbhi, toju' ka bunda jâ kabbhi. Dâgghi' kan mèrèng ka bunda jâ. Pas padâ pas sapolè. Ter toju' ka bunda jâ kabbhi nèka. Torè, torè. Torè, mon ta' kèya sanèka ta' tapangghi bân ghulâ sampèyan. Torè, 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 torè. Lèngghi bunda jâ nè. Nah, sè èpakalao'an sampèyan pas toju' la pas abiri sanèka èngghi. Èpakatas polè ta' napa, dâgghi' nyellet polè nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya pamaosan-pamaosan Burdah kalabân mangkèn bâdâna penyakit, alhamdulillah setiap tempat nèka sudah mulai dibaca. Dhâddhi nèka torè ambil faidah bahwasanya masaibu qaumin inda qaumin masaib. Musibah è sèttong kaum, dâ' ka kaum sè laèn nèka dhâddhi faidah. Kaulâ bân sampèyan ngala' faidana saos, gara-gara mangkèn bânnya' orèng sakè', gara-gara mangkèn bânnya' orèng songkan, gara-gara mangkèn bânnya' orèng sèdhâ, masyarakat akhèrra tako' pas kobâtèr, sampè' è man-ka'dimman mangkèn bânnya' pamaosan Burdah. Lambâ' bân malem Jum'at Burdah nèka èbâca. Mangkèn jhâ' sakèng tadâ' panyakèt Burdah èlang. Gara-gara bâdâ panyakèt Burdah èbâca polè. Saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minadz-dzulami. Asareng, ya Rabb. Balligh maqasidana. Ya wasi'al karami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Asareng, ya Rabb. Balligh waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami, wa qaddamatka jami'ul anbiya'i biha, war rusuli taqdima makhdumin ala khadami, ya Rabb. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Lanjut lagi, huwal habibul ladzi Turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi, ya Rabb. Balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nèka pabânnya' maos è po'-compo', ca'èpon ulama, minimal èbâca pèttong kalè. Mon bisa ghennaè 13 bighi', mon bisa sampè' hatam, sampè' hatam, ta' bisa 13 saos ta' ponapa. Ngghi? Orèng sè maca burda ka'dinto insyaallah èpasalamet dhâri sadhâjâ panyakèt. Mon bisa pas tambâi li khamsatun, li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa banahuma wa Fatimah. Nèka sè èbâca. Jhâ' dhângan mangkèn na'-kana' mon lagu-laguwân ghu pas lagu nga' nèka. Jhâ' pas lagu, "Bânnè codhut, bânnè codhut." Nemmo dimma lagu bânnè codhut, yâ? Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan mangkèn bâdâ è sèttong zaman, panyakèt bânnya', tapè kalabân barokana bâdâ panyakèt, pas sajân semma' ka Allah, sajân tako'. Èngghi napa èngghi? Atè, pas curiga, kapan panas jheddhi' abâ' dhâggi' pas matè kana', kapan pengpeng dhâggi' pas engko' èko. Jhâ' sakènga ta' bâdâ panyakèt, tadâ' rèng matè, haram ta' enga' ka matè, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Tako' kabbhi ka matèna mangkèn, lebbi-lebbi mangkèn sè sèdhâ nèka bânnè coma orèng biyasa. Musibah terbesar kita sekarang adalah para ulama-ulama banyak yang wafat, para kiai banyak sèdhâ, para asatid banyak èpanggil sareng Allah. Mangkana ghulâ marèna sakè', setiap pidato è man-kamman nèko bâlâ, sènga' mon ghulâ jhâ' olok ustad, apa-napa polè pas èolok kiyaè, olok Kholil bhâi, arapa mè' ta' endâ' èolok kiyaè, tako' matè. Lan mangkèn kiyaè matè kabbhi. Dinah makè èolok Kholil biyasa kor lanjhâng omor, ta' èngghi? Èngghi, mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè hadir èpalanjhângnga omor. Mandhâr sè hadir èpabaroka'a. Mandhâr sè hadir mon bâdâ sè songkan èpabârâsa. Mon bâdâ sè hadir dâlem kabâdâ'ân ta' saè èpasaèya. Alhamdulillah, mangkèn sampèyan bisa apolong meskipun kabâdâ'ân sè'-rèsè'. Ta' osa kobâtèr, ta' osa kèr-pèkkèran. Rèsè' nèka bânnè musibah. Dhâddhi Bapak Haji Abdul Qadir ta' osa nagrèna. Dâ' remma kanapa ojhân, tinggal napa ca'na Pangèran, ngghi. Ojhân ta' ojhân nèka bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan. Napa-napa polè karo kellassa ghulâ bân sampèyan rèng mano'an. Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan toman ècabisi orèng. "Kèyaè, nyo'on barokah, Kèyaè." "Bâdâ ponapa?" "Dân ghulâ andi' acara, nyo'on barokah ma' lè ta' ojhân." Èjâwâb bi' Kè Abdullah Sakhol, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna, duwâ' kalako, ta' kèra ojhân acarana sampèyan." "Napa, Kèyaè?" "Sè partama, sampèyan maca ayat kursi nem kalè." "Èngghi, Kèyaè." "Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Napa artèna? Mon èsabâ' ka nam bârâ', mon èsabâ' ka nam bârâ' makè èsarang pagghun dherres, Ka'. Dhâddhi jhâ' nyala'aghi kèyaèna bânnè kèng ta' mandhi la karna bâktona ojhân. Èngghi. Pas èsarangngaghi ka kèyaè. Adhu, mon pas sampè' terrang, makè sè ta' nyarang ngako kabbhi engko' jiyâ. Coba ojhân adâ' neng-enneng. Coma jhâ' kèyaè kadhung pènter, asarang ka kèyaè pas ojhân du arè du malem ta' ambu-ambu. Apa kèyaè? Jhâ' la nyarang ka dinamit bisa ojhân du arè du malem. Kèyaèna pènter pas nyambit, nèka èsarang ojhân du arè du malem. Mon ta' èsarang banjir kok. Èngghi la karna ngo' sanèka. Alhamdulillah, dhâddhi mangkèn dâlem kabâdâ'ân kondisi kadhi ka'dinto kaulâ sareng ajunan kala' faidana, "Masaibu qaumin inda qaumin fawaid," musibana sèttong kaom dâ' kaom sè laèn dhâddhi faidah. Ponapa faidana? Torè, mangkèn sanèka sabellunna makandhâ mantan, èngghi. Pong-pong temmo enga' masalah panyakèt, nè ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' kèr-pèkkèran masalah panyakèt, tèttong. Apa faedah yang bisa diambil ketika banyak tatangghâ sèdhâ, jhâ' lao' dâpa' omor, ma tèmor dâpa' omor, jhâ' rajâ dâpa' omor, è jhâ' bârâ' dâpa' omor? Ponapa faedah sè bisa èkala'? Kaulâ sareng ajunan mangkèn nèka pas molaè kobâtèr, tako' abâ' sè matè. Bâlâmbâ, ghulâ bân sampèyan ta' toman mèkkèr matè, Ka'. Ta' iyâ, Bu'? Ta' toman mèkkèr matè ghulâ bân sampèyan, kèng la jhâ' lao' matè. Arapa? Rang-rang orèng matè. Mangkèn was-was tako', adhu, dhâggi' pas engko', dhâggi' pas engko'. Mangkana binè ghi' sèttong. Sè nunggu mèkkèrra. Bhunten, ghulâ termasuk kelompok takwa, tako' ka sè towa. Yâ tao tako' ghu'-lagghu' tawakal, tako' ka sè towa kèng maburu akal, yâ. Jhâ' ta' paè ember. La sè nèngghu bâdâ sandhâ', ma' bâdâ. Ayo, tanda 0823345641, nampak semua. Apa sapa kotak, ya? Sè nga' noro' kemmèna, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ' enjâ' mon sè toju' è attas jhâ' ngalèkkèk. Tako' teppa' ka sè bâbâ'ân, yâ. Mon sè bâbâ'ân apa-apa yâ, ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' ghulâ bân sampèyan ta' tako' ka patè nèka. Bânnè kèng ta' tao jhâ' matèya. Manossa nèka al-ilmu bil maut, tokang kabbhi jhâ' matèya. Tapè sè palèng penting nèka bânnè tokang jhâ' matè, tapè adz-dzauq bil maut. Aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Laèn tokang ka patè bân aromasa matè nèka laèn. Ghulâ bân sampèyan bânnè kèng ta' tokang jhâ' matèya. Ngoca', "Sapa sè ta' matè, Cong? Jhâ' orèng matè kabbhi." Kèng karo ghân colo' ta' dâpa' ka atè, tè. Pan mangkèn bânnya' tatangghâ matè, bânnè karo ècolo', è atè pas akrettek, "Adhu, dhâggi' pas matè." Dhâddhi mangkèn nèka bânnè coma tao, tapè aromasa. Laèn tokang bân aromasa. Mon aromasa matè nèka padâ bi' orèng ngatèla' kancana ngakan pao matta. Makè ta' noro' ngakan, noro' ngalènyer. Ta' noro' ngakan kèng ngatèla', noro' ngalènyer. Sanèka orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Ta' noro' matè, kèng mon nemmo tatangghâ matè, curiga, dhâggi' pas abâ' sè matè. Mangkana è dâlem Islam, orèng ngosong mayyit, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nèka sè sonnat bânnè maca la ilaha illallah noro' mayyit. Sè sonnat, aslus sunnah, orèng noro' mayyit nèka nondhu', mèkkèr, ngen-ngangen, jhâ' abâ' sè noro' mayyit nèka perjus padâ abân mayyit sè èghibâ mangkèn. Raghâ tanangnga, "Ya Allah, ghu lagghu' tang tanang sasan dhâghâp, ghu lagghu' tang kopèng sè èberri' kapas, ghu lagghu' engko' sè èberri' labun potè, engko' sè èosong padâ bân rèya." Nèka sè palèng saè, nondhu', mèkkèr, kèng jhâ' meddhem tako' tapakpak, ngghi. Nè tako' pas meddhem sambi ajhâlân matè kèya. Nèka sè sonnat, kèng mon sampèyan nondhu' pas èkandhâin, sapa matè jâ, Ka'? Ka' Misnaji. Matè Ka' Misnaji. Iyâ. Kocang bâri' ètemmo Pasar Tabiru. Bâri' malem macang binèna kocang ghi' mènta du kalè. Lè, dhâddhi mon kèng pas kèng ètemmo padâ akandhâ. Mon kèng pas akandhâ nga' nèka kapan neng-enneng, maka bi' ulama èpakon Dhikkiri saos, tako' terjadi kandhâ. Mon sè sonnat bânnè adzikir, tapè mèkkèr jhâ' abâ' bhâkal matè. Kèng mon neng-enneng pas èkandhâi, dhikkir saos, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbuntu' labun sè potè. Arapa mè' cengngeng, Bu'? Tako'. Buru ka tèmor jâ mon tako'. Mayu ko' pas buru kèya pas marè pangajiân, yâ. La pas ombâr mangkèn parasaan abâ' matèya ombâr, kasakè' pas tako', ènggi. Aromasa jhâ' sehat nèka nè'mat mangkèn, tè. Bâri'-bâri' ketika tadâ' panyakèt, ta' tao jhâ' sehat nèka nè'mat. Patut Kanjeng Nabi adhâbu, "As-sihhatu tajun la ya'rifuhu illal mardha." Sehat nèka padâ bân mahkota rajâ, kèng ta' kèra bâdâ orèng tao jhâ' sehat nèka larang, kecuali orèng sè sakè'. Sèra orèng sè tao jhâ' sehat nèka larang? Orèng sè tempona sakè' ghighi. La, mon sakè' ghighi jhâ' tao jhâ' ghighi nèka arghâna larang, ngghi. Ngatèla' rèng akandhâ nyarèng cermet, ngatèla' rèng ka'-berka'an bâji', ngatèla' rèng ngakan bânnya' peggel. Arapa? Abâ' sakè' ghighi. Mangkèn ghulâ bân sampèyan makè ta' sakè' ghighi, ghighi cokop. Nèka nè'mat sè palèng rajâ, kèng ta' toman èghâressa. Sèra sè onèng jhâ' ghighi ghi' lengkap nèka nè'mat, sè onèng orèng sè ghighina karè tello'. Ghulâ bân sampèyan omor 30, ta' èghâressa. Ko' ajâm ètel-potel, ko' sapè èwel-suwel, ta' asokkor ka Allah. Sè aromasa jhâ' ghighi nèka rajâ nè'mat, mon la ghighina karè tello', omorra 80. Ta' osa ngakan ko' sapè, ta' osa ngakan ko' ajâm, ngakan tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel, Ka'. Akhèrra mangkèn èpangghi jhâ' nè'mat, ènggi napa ènggi? Lambâ' ta' aromasa jhâ' sehat nè'mat, ta' asokkor ka Allah. Kapan mangkèn ta' sakè', alhamdulillah, engko' lopot dhi sakè'. La nèka faidana pas aromasa jhâ' bârâs nèka nè'mat luar ketika mangkèn ta' matè ghulâ bân sampèyan, akhèrra pas bisa nambâi to'at. Orèng mon aromasa ka patè padâ mangkèn, tatangghâ matè kabbhi. Pas abâ' nèka aromasa jhâ' bhâkal padâ'â matè, maka bhâkal tombu tello' parkara dâri atè orèng sè aromasa jhâ' bhâkal matè. Mon sampèyan ngako bahwa aromasa jhâ' bhâkal matè, kèng è atèna tadâ' sè tello', nèka berarti sampèyan ta' enga' matè. Èkabâlâ ta' èkabâlâ sè tello' nè? Bi' ghulâ èkabâlâ sampèyan setuju napa ta' setuju? Makè ta' setuju apa ghun èkabâlâ bi' kolè. Apa jhâ' engko' èyonjhâng. Ètarèma ta' bârâs, ta' èyonjhâng dhâ-padhâna ko'. Ponapa sè ombâr è atè ketika abâ' nèka aromasa jhâ' bhâkal matè? Kadhi mangkèn, Jhâlao' matè, Jhârâjâ matè, Jhârâjâ colo' jâ. Jhâtimor matè, Jhârâjâ matè, Jhubârâ' matè. Abâ' pas tengrejjhât tako' abâ' padâ matè. Maka ca'èpon ulama ketika tengrejjhât jhâ' abâ' bhâkal matè, bhâkal tombu tello' parkara è atè. Sè partama, qana'atul qalbi bima qasamallah. È bâdâ ma' lampuna syutingan jâ. Arapa mè' ghi' bâkatèmor? Èngghi lè maso'. Bukka', Bu'. Burung song, Bu'. Ma' lè temmo. Bârâng jhârâng sampèyan èsyuting nè. Torè bukka' kabbhi, syuting kabbhi ma' lè temmo jâ. Kèng jhâ' bit-ambit lampuna, ghulâ jhâ' celleng mon dâ' lampuna jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè, mon marè pabili polè ka ghulâ. Saporana, Ka', bâng temmonan ghu' mèka. Mon lè bâbâ ta' ghâri bisa ngator sampèyan. Mennengnga bâdâ è attas sanèka. Ta' noro' majâr, ta' noro' dâ' remma, ta' noro' ngonjhâng, noro' ngator. Ayo bâli. Kan lumayan bâk potè. Mangkana ghulâ lo' toman kalambhiyân potè. Arapa? Mon kalambhiyân potè, pakoca'an potè, pakaromowan sè celleng bi'-dhibi'ân. Dhâddhi mon ècellengngè sanèka kan bâk lumayan ghulâ ta' bâdâ jâ' anu. Dhâddhi di bâbâ pas ngoca', "Eh, jhân abit mè' jhân ghântheng Tad Kholil," jâ' èka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketika atè aromasa kadhi mangkèn ghulâ bân sampèyan orèng matè kabbhi, curiga jhâ' abâ' bhâkal matè kèya, bhâkal tombu tello' parkara è atè ghulâ bân sampèyan. Ponapa sè tombu? Sè partama, kènga'è, qana'atul qalbi bima qasamallah. Atè pas ridho kalabân paparèngnga Ghustè. Èberri' soghi, soghina ta' sombong. Èberri' soghi, insyaallah ta' kèra cerrè' mon enga' jhâ' matèya. Èberri'i mèskèn dhâddhi rèng malarat, bhunten ta' kèr-pèkkèran. Jhâ' rèngan soghi matè, malarat adâ' bhidhâna, Bu'. Adâ'. Orèng nèka ketika èbahas masalah matè, soghi bân malarat nèka adâ' bhidhâna. Adâ'. Manossa nèka sè bhidhâ karo napsona. Pasoghi'i sampèyan, romana tingkat makè lèma', mobil ngobu makè 10, kèng matè è Bhângkalan, dhâri Bhângkalan ka Mano'an, ta' kèra mobilla sè ngèbâ, pagghun nangghing ngangghuy ambulan. Èngghi napa èngghi? Mayyit dâpa' ka kanto, janazana èghibâ ka kobhurân, makè mobilla sanga', ta' kèra mobilla sè ngèbâ, pagghun katèl. Mangkana mon sampèyan long-molong pèssè mellèya mobil ta' dâpa', jhâ' sa'-kasa' mellè katèl, bâ, Ka'. Bângkè. Apa katèl nèka hèbatan bân Avanza? Avanza nèka mangkèn bensin polana tadâ', Madhurâ sossa. Kèng mon katèl napa-napa polè bensin sè èpatadâ', makè pompa ètabuwâ kabbhi ta' pa-apa mon katèl. Sè pentèng kor la tatangghâ sè mèkola, pakanè pakennyang, roko'è Dji Samsu, haram makè mènta'a ngalto'-ngalto' mayyidda marèn. Tangghâ. Adâ' dhunnya nèka adâ' faidana. Mangkana ca'èpon Sayyidina Ali, "An-nasu niyamun, fa idza matu intabahu." Kènga'è rèng mano'an, manossa odi' nèka aslina tèdung, ca'èpon Sayyidina Ali. Tèdung kaulâ bân sampèyan nè. "Fa idza matu intabahu." Ketika ampon matè, jâgâ è alam kobhur, baru nèka sè ngèdhing saongghuna. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka tèdung. Baru ketika jâgâ è alam kobhur kaulâ bân sampèyan èpaodi' polè. Nèka sè saongghuna odi'. Anapa mè' èkabâlâ tèdung? Kaulâ bân sampèyan mon èkabâlâ tèdung, berarti lako kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka kèng mèmpè. Andi' sabâ lèma lokkè' mèmpè. Roma tingkat tello' mèmpè. Jabatan tèngghi bahkan sampè' presiden. Amin. Andi' binè raddhin, mèmpè. Andi' lakè ghânteng, mèmpè. Matè, dâpa' ka alam kobhur kaulâ bân sampèyan. Dâ'emma kana' tang sabâ sè bâllung lokkè'? Adâ'. Dâ'emma roma sè tingkat tello'? Tadâ'. Dâ'emma tang binè sè raddhin? Ta' kèra noro', Ka'. Èngghi napa èngghi? Polana mantan anyar nga' nèka. Polana andi' ana' bânnya', lakè ghânteng, sè binè raddhin, pas sè lakè matè. Sè binè pas mèkkèr sè noro'a ghâbâllu. Ta' kèra makè laghi odi' ngoca', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me love-laban." Mon matè ta' kèra, no. Sè binè matè, sè lakè mèkkèr sè noro'a, mèkkèr sè binèya polè. Jhâ' dhing ghi' ta' matè la kala mèkkèra binèya polè, napa-napa polè pas matè. Ta' bisa mon la matè nè. Mangkana odi' kaulâ bân sampèyan nèka coma amèmpè, ca'èpon Sayyidina Ali. Amèmpè kaulâ bân sampèyan. Ketika ampon matè, maka tadâ' artèna dhunnya sama sakalè. Tana ta' noro', pèssè ta' èghibâ, binè ta' kèra abhârengngè, ana' nèka mon parlo karo kèng nyala sèlem Jum'at tètto', Ka', èngghi napa èngghi? Amèmpè. È dhunnya mangkèn nèka ngamèmpè. Nyamana mèmpè, mèmpè nèka tadâ' sè èghibâ ngèdhing. Dhâddhi mèmpè nèka adâ' sè èghibâ ngèdhing. Kaulâ bân sampèyan mangkèn sè bâdâ è dhunnya nèka adâ' sè èghibâ matè. Bâdâ mèmpè èghibâ ngèdhing. Sampèyan nyarè otangan pèssè 500 ta' lem-nemmo. Polana ta' lem-nemmo kapan tèdung pas amèmpè nemmo pèssè 500.000. Kapan jâgâ, karè bhungana tho' pèssèna ghemmet. Mèmpè nèka adâ' sè ongghuwân, Bu. Mèmpè sè ongghuwân karo sèttong. Apa mèmpè sè èghibâ ngèdhing, mèmpè sè ongghuwân? Mèmpè akemmè. Na' karo jiyâ sè ongghuwân. Pas mèmpè maso' ghâlem lèkè, ser, ser. Apa, Bu? Èntè' lè' èpatotokaè, ko. Cang parasaan pokangnga anga', haram kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Ta' karo nèka sè ongghuwân. Padâ dhunnya nèka tadâ' artèna. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè kalabân kondisi kadhi mangkèn. Kaulâ bân sampèyan dhunnya nèka akhèrra bânnè nomer sèttong, tapè nomer sèttong nèka odi'. Dhunnya mangkèn la ta' patè èkarèna, tako' abâ' matè. Anapa? Jhâ' la karo mèmpè, kapan matè dhunnya ta' èghibâ. Mandhâr salameddhâ. Amin. Amin. Pakajâ, tè. Amin, dâ' iyâ. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Allah. Yâ, santa'an sè jhâu. Orèng sè aromasa bhâkal matè, tombu dhi tello' ghi' bhuru. Mangkana, noro' mayyit, kaulâ bân sampèyan kodhu aromasa jhâ' abâ' bhâkal lèbât, ngatèla' maèsan kobhurân, "Ya Allah, è dinna' kaulâ ghu' tang kennengngan, è dimma engko' yâ, apa bun lao', apa bun dâjâ?" Tèdungnga kaulâ bân sampèyan sèng malemma. Mantan rèya tèdungnga kèdhi', lampu kapan èpatè'è, kapan petteng, langsung enga' ka kobhurân, "Ya Allah, matè." Enga' apa pettengnga kobhurân, "Ya Allah, jhâ' rèya la cè' pettengnga, ya Allah. Matè, matè, matè." Can sè lakè', sè binè' ngoca', "Sè odi' jiyâ apana kaè?" Mè' ghellâ' mon ta' ngartè nèka. Sampèyan ngartè ca' Madhurâ? Ana mè' tegghu' kayana. Oh, betul. Neng-enneng, neng-enneng, jhâ' ro'-noro' sè bâbâ. Sambilân nè'-kènè' nyowona cara mantan molè ra apa ghâdhâ? Embo' ding-ngèdingngaghi kandhâna rèng towa rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Matè manossa nèka, Ka', matè. Mangkèn ghulâ bân sampèyan bâru aromasa matè. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Manossa nèka setiap sè anyabâ pastè. Ta' osa manossa sè anyabâ ta' matèya. Makè ta' anyabâ napa'a bhâi mon marè odi' marèna. Sapa ghellâ' jâ? Bhungkana gheddhâng rè, Ka', rè. Bhungkana gheddhâng rè kan ta' anyabâ kèng polana marè odi' marèna matè. Mala manossa nèka mon èkèr-pèkkèr, ghi, èntè' ghellâ' jhân ra ghellâ', jhân ra ghellâ'. Arè pong-tempona temmo enga' mangkèn nèka. Pong-tempona along-polong, ghi. Manossa nèka mon èkèr-pèkkèr, antara odi' bân matè nèka aslina sè palèng lanjhâng sè kamma. Manossa nèka ngalamè odi' du kalè, matè du kalè. Kènga'è, setiap manossa ngalamè odi' du kalè, matè. Ca'èpon sèra? Allah sè adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Rèng mano'an, kadhi napa sampèyan kafir ka Allah? Sampèyan kadhi napa ka Allah ta' parcajâ kafir? "Wa kuntum amwatan," sè partama sampèyan bi' Allah lambâ' èdhâddhiyâghi dhâlem kabâdâ'ân matè. È kamma? Ètabu'eng embu'. Partama kalè manossa nèka èghâbây dhâlem kabâdâ'ân matè. Nèka matè sè partama. Bâdâ ètabu'eng embu', matè ta' matè? Salama 4 bulân. Ketika 4 bulân, fayunfakhu fihir ruh, ètèyopi nyabâ bi' malaèkat, bâru' 4 bulân odi'. Mè' temmo jhâ' odi' è lem tabu' 4 bulân? Mè' temmo jhâ' odi', Bu? Aghuli, Ka'. Dhâddhi mon aghuli, odi'. Mon ta' aghuli, matè. Mon èli-ghuli, odi' polè. Iyâ, dâ' iyâ. Ko' lebur pangajiyân mano'an ta' bi' ngajiyânna. Langsung ngartè. Partama manossa nèka èghâbây dalam keadaan mati. Kaulâ bân sampèyan matè 4 bulân. Nèka sè èsebbhut, "Wa kuntum amwatan fa ahyakum." Pas èpaodi' è lem tabu'. È lem tabu' matè partama, ollè 4 bulân pas èpaodi', odi' partama. Dhâddhi è lem tabu' la marè matè sakalèyan, odi' sakalèyan. Pas sampè' mangkèn ghulâ bân sampèyan, ghu'-lagghu', "Tsumma yumitukum," pas èpamatè polè. Matè, èsabâ' ka lem kobhur. "Tsumma yuhyikum," è lem kobhur pas èpaodi' polè. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka odi' sè partama, ghu'-lagghu' matè èkobhurraghi ka tana, nèka tamaso' matè sè nomer, karna lambâ' marè matè, èpaodi' polè è lem kobhurân. Nèka odi' sè nomer, mangkèn nèka odi' sè partama. Dhâddhi manossa nèka odi' du kalè, matè du kalè. Torè mon padâ èkèr-pèkkèr, kamma lanjhâng manossa nèka antara odi'na bân matèna? Ta' tao sampèyan, Bu? Kamma lanjhâng odi'na bân matèna, Bu? Nya ghellâ' kakè, Bu. Kamma lanjhâng odi'na bân matèna? Odi' engko'. Cè' pènterra ongghu rèng mano'an rèya. Lanjhângan odi' ongghuwân rèya, Ka'. Torè mon ta' parcajâ, matèna ghulâ bân sampèyan è lem tabu' dhâri 1 sampè' 4 bulân, ghi. Odi' è lem tabu' 5 bulân. Wah, lahir sampè' mangkèn pagghun odi'. Torè, matèna nèng 4 bulân, odi' sampè' mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan bâdâ sè omor 40, bâdâ sè omor 50, ghi. Kèng manossa nèka, ommat Nabbhi Muhammad nèka, hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Ommat Nabbhi Muhammad nèka matè antara omor 60 ka 70. Karna Kanjeng Nabbhi nèka omorra 63, setiap ommat nèka noro' nabbhina. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon noro' Kanjeng Nabbhi, matè antara omor 63 taon. Mangkana sambitong-bitong, mon mangkèn sampèyan sè ngajhi omor 40, korang 23, mon mangkèn sè ngajhi omor 50, korang 13. Mon mangkèn sè ngajhi sampèyan omor 60, korang tello'. Kèng mon sampèyan mangkèn sè ngajhi omor 60, 2 taon, 11 bulân, 29 arè, ya lagghu' lem-malem, ya. Dhâddhi la sambi nyarè bhungkana jhât, parobbhu, ghi. Dhâddhi odi' matè partama nèng 4 bulân, odi' sampè' mangkèn bâdâ sè omor 60. Pas matè polè ghu'-lagghu', matè nèka palèng coma 4 jhâm. Èpandi'in, èbhundu', èbhâjângaghi, èkobhurraghi, matè 4 jhâm. Èbhendhem è lem kobhur odi' polè. Sampè' bilâ? Ta' tè-matè kèya. Odi' ètto'. Dhâddhi kamma lanjhâng odi'na bân matèna? Odi' ènggu. Ajiyâ, enjâ' teppa' karè ngapa dinna' rèya? Maksodda ghi', Bu, adu, ya Allah, Bu, pas pennong bân aku arè bi' ko' sakalè. Bâdâ pangajiân ta' bettah marèna ko'. Dhâddhi orèng sè aromasa jhâ' bhâkal matè, kadhi mangkèn, tatangghâ matè kabbhi, abâ' ketika curiga, qana'atul qalbi bima qasamallah, atè pas ridho, soghi matè, mèskèn matè, soghi pagghun ngèbâ tello lèmbâr, Ka', ngghi, adâ' jhâi'eng, adâ' essa'eng, mon parlo kaènna èmèlèyaghi sè palèng jhubâ', pasoghi'i orèng nèka, matè, kobhurân, tanana pagghun ngampong ka tanana orèng, ta' kèra èbhendhem è adâ'na langghârra ta' kèra. Aslina tadâ' bhidhâna soghi bân mèskèn. Ketika tao jhâ' abâ' bhâkal matè, enga' mangkèn dhunnya la ta' penting. Kèng tako', dhunnya la nomer duwâ' mangkèn. Èngghi napa èngghi? Bhâghus ta' bhâghus kapan bânnya' rèng matè? Ka ghulâ bân sampèyan dhâddhi faèdah bhâghus, ka sè sèdhâ mandhâr padâ'â bhâghus, sè sèdhâ mandhâr bi' Allah èpamaso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', ponapa sè tombu è atè ketika aromasa jhâ' bhâkal matè? An-nasyat fil ibadah. Ghulâ bân sampèyan ibadah nèka pas semangat. Lambâ' bâk sè mosengka, abhâjâng ampo kasèyangan, Isya ampo kaloppaè la ta' abhâjâng. Ketika tako' jhâ' matè, abâ' kèna tako' pas ta' odi' kèya rèya. Abâ' tako' satèya abhâjâng dhi-budhi. Abâ' curiga ka bhâjâng mangkèn pas ta' patè ènthèng. Amin, Allahumma. Adhu, mon ghi' ta' tako' matè, Ka'. Napa-napa polè pas bhâjâng sonnat jhâ' makè fardhu ampo èlang. Apa-napa polè pas bhâjâng tarawih. Pas imamma pas mabit èpalanjhâng. Pas ngala' lagu Mekka'an imamma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya èko." Mon pas tarawih, pas palanjhâng ngajhi, asompa sè è budi, èngghi napa èngghi? Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Sènga' rèng mano'an, mon sampèyan ngimamè è nya'-bânnya'na orèng, paènthèng. Mon ngimamè bânnya' orèng, jhâ' bit, arapa sè ama'mom cem-macem, bâdâ rèng binè' ngandung, mon manjheng abit kè' tengnga. Bâdâ rèng lakè' ta' ngandung kèng asam urat, kolesterolla tèngghi. Teppa'na kencing manis, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bâdâ. Dhâddhi mon ngimamè jhâ' bit-abit, falyukhaffif, paènthèng. Bânnè paghâncang, paènthèng, ghâncang kalèro kèya. Ghulâ mangghi tarawiyan dhi' bârèngè HP lebur. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolès pas atanya ka sèttonga, "Dâ' remma kè ètolès rèya?" Malaèkat sèttonga nyambit, "Tapokaghi ka colo'na marè kèya èko." Dhâddhi abit ghâllu nèser, lekkas ghâllu bhâjângnga ta' essa. Ngghi? Ngghi, mangkana tarawih otabâ abhâjâng nèka la sabiyasa, cè' terro kadhâng tarawihan amolaè maghrib. Maghrib langsung maca sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlah, qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maghrib maca An-Naml nga' nèko. Marè abhâjâng maghrib emba pas nyalèkè' ka imamma. "Yo, sorata bâgi buru, Cong." An-Naml, Bah. Apa artèna, Cong? An-Naml jâ' artèna bilis, bhâi. Oh, bilis, yâ. Dhâggi' Isya maca sorata apa kakè, Cong? Isya dhâggi' ko' maca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sorat Al-Fil, Bah. Apa artèna Al-Fil, jâ', Cong? Al-Fil jâ' artèna ghâjâ, Bah. Ètemmo jâ' artèna ghâjâ, emba pas nyarè sandal è masjid, pas macèccèng ka tèmor. Dâ' emma, Bah? Dina, Cong, Isya bhâjâng è bengkong ko', yâ, èko. Arapa, Bah? Lah, bilis ghi' buru 2 jam, Cong. Mon pas ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè. Kèng mon ngèmam jâ' bit-abit. Nyèlènga rèng mano' anèka matè juz 30 nèka. Orèng sè aromasa, kadhi mangkèn ketika bânnya' rèng matè, curiga jâ' abâ' tako' matè kèya. Sè partama, qana'atul qalbi, atè ridho kalabân paparèngnga Allah. Ta' penting dhunnya mangkèn kapan la enga' ka patè. Ngghi. Sè nomer duwâ', an-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat. Sè nomer tello', at-ta'jil fit taubah. Kapan alako dhusa, dhuli atobhât dâ' Ghustè. Adâ' orèng nèka sè ta' dhusa, ca'èpon rèng mano'an, tadâ' tengnga sè ta' akeddhâ'. Mangkana ca'èpon lagu, "Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan," apa mè' matè polè lampuna? "Dengan amal yang berguna." Dhâddhi orèng sè ta' andi' dhusa nèka tadâ' dhusa, lebbi mangkèn zaman akhir, maksiat nèka ta' osa entar ka pasar, Ka', ta' osa. Ghâmpang mangkèn maksiat rè, Bu. Ghulâ pangajiân mantan, mangkèn ontongnga malem pangajiân mantan sèyang, korsè kabbhi. Bu'-embu' neng-enneng è adâ' ghulâ kabbhi. Sè dâ'-adâ' pas ngemban ana', ghulâ pidato ollè satengnga, pas ana' nangès. Uwe, uwe. Haram sè embu' jâ èkaloppaè jâ' bâdâ ghulâ è adâ'na. Pas mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bhegghân. Ca' ghellâ' ughutna kakè samponna, yâ, Bu. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jâ' rèngan ta' nyarè kèng èangka'è. Jâ' rèngan nyarè ampo ta' nemmo. Pas osom rèng matè mangkèn, pas rombongan adhu L300. Pas neng-enneng è budi akatèng, pas toju'. Toju' saparo. Enjâ' jhâlèng di budi lèbâr ongghu, jâ' rèngan bâk semmo lempo, pas akalambhiyân kettat. Pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâs rowa. Adâddhu kaè rèng, apa ca' ghellâ' grupna kakè samponna, ghi, Bu? Apa mè' ta' akalambhiyân dâ' iyâ? Jâ' mon tar ka mantan mowana pas dâgghâ enga' rèng karnaval perayaan imtihan, Bu. Apa sè èpasang? Jâ' alès pas ècokor èpakènè'. Bâdâ sè lebbi nè-bânnèyan polè, bânnè karo èpakènè', èpatadâ' sakalè, Ka'. Kapan la tadâ' pas èyallè èpakatasân, èyallè pondasina. Ta' cocok, pas èpacelleng bân po'lot cella'. Kapan marè èpacelleng bân po'lot cella' pas èghibâ ka acara mantan, teppa'na èpello pas arabiri aghili ka bâbâ alès. Pala tao ap-saap kasèyangan rowa. Pas ngangghuy tè potè dina'eng polè, ro, tè potè. Apa nyamana sè tè potè kadhiri, ro? Iyâ juwa, Bu. Adhu, pas èpasangè tè potè, kapan akeddhep lebur, pala tao nang-konang. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, arèya kèngèng polana èfotowa, Bu. Mon mantan kodhu jhâ' kèngèng èfotowa. Sampèyan jhâ' entar ka mantan adâ' sè motowa. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, karebbhuwân ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur pana keddhep, pas enga' sabâ limusin. Yâ, la karo karebbhuwân molè ka bengkona kaloppaè ta' èdhâbu, èghibâ atana' teppa'na kokos LPG, pas dhâng-kondhâng kabbhi bulu kèjhâ'. Pas bâdâ mangkèn nèka make up sè lebbi anyar. Bâdâ make up nyamana make up ala Nisa Sabyan. Enga' napa make up ala Nisa Sabyan? È ghir-pèngghirtèngan lè kasemmobâk èpamèra dhi'-dhiddhi'. Nisa Sabyan sè la raddhin potè, lebur panèka para mèra dhi'-dhiddhi'. Teppa' ka rèng mano'an pas nèndhâ. Jhâ' rèngan coklat. Kapan èparamè-ramè enga' sè grumbung dun-budun. La ca' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Apa ta' tatodus teppa' karè ngapa mano'an rèya mè' pacè' sarana ghâllu. Sapa akotak, jâ? Apa pola ghi' ngatellor, Bu', sampèyan? Nyarèyaghi patarangan mungkin ngatellor. Pon, torè. Torè ka mantan, deh. Torè du'aaghi mantanna. Antara Mbak Mulyadi dan Mbak Khairiyah sareng Allah mandhâr èpadhâddhi jhudhuwân sè langgeng. Mangkèn biaya Bapak Haji Abdul Qadir nèka bânnya', ngghi, sè èpakalowar kèng demi acara nè. Alhamdulillah, tatangghâ kompak hadir kabbhi, mè' bânnya' mangkèn pangajiân. Alhamdulillah, ta' onèng napa kèng niat ngajhiyâ kabbhi, cang ghellâ' napa kèng niat nèghuwâ mantan, ta' onèng. Sè pentèng la hadir, pagghun èsapora dhusana. Amin. Sampèyan dhâggi' marè pangajiân, "Qumu maghfuran lakum," molè, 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 dhusana èsapora. Can malaèkat, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niat ngajhiyâ kabbhi." Bâdâ sabâgiyân kèng penasaran ka mantanna, enga' apa. Sabâgiyân polè penasaran polana koca' Tathulil Yasin sè dhâddhi cè' ghântengnga èko. Heeh. Jadi, nè cang kakè ta' ghântheng, kor cang tang binè ghântheng, Lè'. Kor la hadir mangkèn kanto nè. Mangkèn sè bâdâ è lowar, sè bâdâ è man-dimman, wa' coy, ampon kabukana ghedhâng, Lè'. Kabbhi nèka èsapora kabbhi dhusana. Amin. Amin, Allahumma. Bapak Haji Abdul Qadir biaya bânnya' nèka sè èpakalowar mandhâr ghântèna. Sè lebbi bânnya' sareng Allah. Sampèyan sè hadir demi nyampornaaghi acara, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor tekka hajhât. Rejhekkèna ghâmpang tor barokah. Èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Sèdhâna husnul khotimah. Maso' sowarghâ. Ajiyâ korang ngapa du'ana sè bânnya' arè, Ka'? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mala mangkèn nèka sè palèng ontong, sè lebbi ontong dâri Pak Haji Abdul Qadir sampèyan nè. Nèka lebbi ontong dâri tuan rumah. Pak Haji Abdul Qadir èsapora dhusa, wajar. Modalla polowan juta. Mon sampèyan, bân ghulâ. Ta' modal karo entara model dâ'enna. Toju', ghi' èberri'i jhâjhân, ghi' èberri'i teh pucuk, ghi' èberri'i kerating, deng. Molè, sampèyan dhusana èsapora. Tinggal toju', ta' osa ngonjhâng terop, ta' osa ngonjhâng kuwadi, ta' osa ngonjhâng kèyaè, ta' osa ngonjhâng syutingan sampèyan. Kèng tinggal toju', ghi' èberri'i jhâjhân. Molè dhusana èsapora. Kejjhâ' bân ontong tatangghâ, jâ. Mangkana sampèyan tatangghâ tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, lantar ka pangajiânna tatangghâ bhâi. Jhâ' rèngan tamu, dan bâdâ sapora dhusana. Amin, Allahumma. Mangkana kadhung karè hadir, karena ketika along-polong bânnya' nèka èdhâbuwâghi, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ apolong dâpa' ka 40, bânnya' sè wali. Mangkèn nèka bânnya' sè wali, insyaallah. Setiap 40 apolong, bâdâ sèttong èangka' wali. Mon mangkèn 80, duwâ' sè èangka' dhâddhi wali. Pasèra sè wali? Padâ ta' tao. Kèng mon pojhur ghulâ sè wali mangkèn ènggi. Torè du'aaghi pang bânnya' sè wali, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Mandhâr dhâddhi jhudhuwân sè ta' sa-pèsa polè. Mandhâr èpabânnya'a katoronan. Mandhâr èpalekkasa andi' ana'. Mbak Khoiriyah mandhâr dhuli andi' pottra. Mandhâr bânnya'a pottrana. Bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Amin, ta' iyâ, iyâ. Lha, gu pa-apa. Sè pentèng lahèr ana' salamet, ghâmpang, embung, sehat. Makè andi' ana' bân taon ta' apa-apa, Bu', yâ. Ghulâ toman nemmo è Facebook, è Afrika nèka bâdâ sèttong orèng binè' andi' ana' sabidhâk empa'. Sèttong orèng andi' ana' sabidhâk. Adhu, ghulâ mèkkèr, mon sampè' sabidhâk empa' jâ ta' osa ajhân, Bu', asim bângalto ana'. Èdu'aaghi nèka, mandhâr bi' Allah lekkas andi' pottra. Yâ, mon terro ta' andi', mon terro ta' andi' pottra jhâ' endher noro' KB ghâllu, ngghi. Dhâddhi mon terro lekkas andi' pottra jhâ' endher maso' KB, maso' KB bhâi. Èngghi, langkong saè sanèka, yâ, a-KB ta' napa, karna ghi' tan-mantan anyar ta' napa. È-KB ècabut mandhâr dhuli andi', yâ ta' a-KB langkong saè. Ta' èngghi napa èngghi? Andi' ghâllu dhâggi' pas nang-tennang marèna marè andi' padâ saè. A-KB ghâllu ghi' ta' napa. Sè pentèng KB nèka bânnè pas nyompet saterrossa ta' andi' ana'. Mungkin untuk litarbiyah, untuk adidik ma'lè ta' tasondhul nèka KB nèka saè. Dhâddhi, è-KB-in, kèng ma'lè bâdâ jarak antara ana' sè partama bân ana' sè nomer duwâ', ompamana. Yâ, ta' andi' KB langsung andi' ana' saè. Karna ca'èpon orèng po-seppo, mon la mantan andi' ana' nèka, keluarga mantan nèka pas ca'èpon dhâddhi keluarga sè sekken. Èngghi napa èngghi? Ana' nèka talè, talèna mantan. Mangkana mon dhuli andi' ana' sajân saè, ana' nèka dhâddhi talè, sehingga mantan nèka sajân sekken. Mangkana mon rèng lambâ' ngoca', "Cong, dhuli andi' ana', Cong." Orèng mon andi' ana' jhâ' sekken, Cong. Nyambit kompoyya. Mon andi' ana' bânnè jhân lorghâ bhâi. Abu, ca' ghellâ' ta' tao peddhong bânnè ngakowa rè kakè. Mè' ta' jhâjhân jhâ' la abi'. Sambina tugas mon la marè molè ra, apa tokang hadra jâ. Maksod, bânnè masalah lorghâ sekken, maksodda sè jhân sekken nèka ikatan lakè binè nèka mon ètalè'è ana' sekken. Makè sè lakè tempona bâji' ka sè binè, kèng mon ngabâs ana' burung sè èterraghiyâ ka tongghâlla. Èngghi. Makè sè binè bâji' ka sè lakè, kèng mon enga' ka ana' burung sè ngangkowa. Dhâddhi ana' masekken. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali pas èdhâbuwâghi, mon terro saèya polè, shalawatul khams ma'al imam. Abhâjâng lèma bâkto usaha'aghi lakè binè nèka aberjemaah. Orèng mon aberjemaah lakè binè nèka èkarukun. Serrèng ghulâ ngabâlâ setiap acara mantan. Orèng lakè binè nèka mon ahli berjemaah, makè atokara ta' kèra abit. Orèng mon biyasa abhâjâng berjemaah nèka, Bu', sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Percis ghulâ bân sampèyan, sè abhâjângnga berjemaah ta' nyaman. Polana biyasana bhâjâng kadhi. Nèka mon aberjemaah tok, ya insyaallah rukun. Mon la ahli berjemaah, makè atokar ta' kèra abit. Sobbhu, sè binè' pèrèng bhântèngngaghi abi' pètto'. Dhuhur, ta' nyapa. Asar, ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' nè, Mas Mulyadi pas ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' la kèr-pèkkèran. Noro' apa enjâ' ko', Yèng? Noro' atè tempona cè' bâji'. Ta' noro' biyasana engko' aberjemaah, ta' nyaman mon ta' aberjemaah. Akhèrra ongghâ kèya ka langghâr sè binè', neng-neng dup-addubun moro lao'. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ca'na sè binè' nyambit, bu ghellâ' tempona ta' sarmo. Kèng mon ta' nyambit, lakar la neng-kennengnganna nyambit, akhèrra nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' è adâ' krettek, harra tompes sarmo mon sadhiyâ jâ. Sarmo ta' sarmo? Barokana berjemaah. Polana raka'at pertama la sarmo, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ca'na sè binè', san-mèsan kah, ghellâ' marè nyambit. Amin. Bârâs ta' bârâs? Polana sè binè' la nyambit lanjhâng, sè lakè' pas krettek è adâ'. Mon kèdhi' rè èberri'è ko'. Jhâ' aghellâ' ta' tao. Bapak Ibu hadirin, pramèla ka'dinto torè du'aaghi, mandhâr bi' Allah èpapadâ tekka hajhât, keluarga sè kaduwâ nèka èpadhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bânnè coma mantan sè kaduwâ, sè è bâbâ, mandhâr padâ'â dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kalabân barokana mantan, sè lakè' sè ghi' ta' keluarga, mandhâr èpalekkasan nemmo jhudhuwân. Mandhâr nemmo jhudhu sè soleha. Sè binè' sè ghi' ta' alakè, mandhâr kalabân barokana majelis pangajiân mantan mangkèn èpalekkas tapangghi bân jhudhuna. Èpanemmo rèng lakè' sè soleh, amin. Mangkana dhuli alakè, dhuli alakè. Palakè engkè ta' nemmona alakè engko' padâ lè' mayu. Ajiyâ mon. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong. Ta' èghâressa. Ta' èghâressa mon sè è bâbâ, mon sè attas jhâ' ngacopok, ngabuk dâgâ'ân rèya. Mon sè è bâbâ karo aghellâ', jhâjhân èpaghemmet dâ'. Yâ, ta' èghâressa. Terros, ha? Terros. Cè' padâna bân tang binè kakè, Lè'. Terros. Yâ, mè' tokang sè ngoca' terros kakè, Lè'. Ayo, nga' ka sè è roma terros, Ka', iko. Potong bundi segala. Maksodda ca'na nè'-binè' ghulâ mon pangajiân ro-èro terros kèya, Lè'. Iyâ, bânnè apa, teppa' karè ngapa dinna' rè. Pacè' teppa' sudah iyâ sè engko' anna'. Hah? Korang? Iyâ, ngonjhâng dhibi'. Wah, bârâmba' ro pangajiân ngampong ngetthok. Mon sampèyan terros-terros, jhâ' ta' noro' nyongkem. Ta' ngoca'a terros. Sapora, dân ghulâ ghi' ngallèya. Dhâddhi, nyo'on sapora dân ghulâ mangkèn bâdâ acara pangajiân. Asline ka'dinto nèka terjadwal ghu' malem. Karena lagghu' nèka dân ghulâ pangajiân dâ' ka Pasuruan, ba'da dhuhur, dhâddhi tako' ta' nottodin, ghu' malem tako' ta' dâpa', akhirnya pindah mangkèn karena mangkèn kebetulan ma'-semma'. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ bhândhung tello', mangkèn ongghâ'â kanto, ghi' ngallèya ka ikhtibar è daerah Parpellon bun Lao', ghi' ongghâ'â sakalèyan aghi', dâpa' ka roma dâggi' ghi' ongghâ'â sakalèyan aghi' dhâddhi. Ghulâ nèka romana è attas ghunong, Bu', mon ta' ongghâ ta' dâpa', Bu', pancenttos sakalè kakè jiyâ. Pacè' sarana ghâllu. Dhâddhi nyo'on sapora, samoghâ sanaos sakonè', yâ lo' sakonè' jhâ' sajjhâm, Ka'. Iyâ, ngonjhâng polè. Semoga sareng Allah èpadhâddhiyâ èlmo sè barokah. Bisa èghi-ghighi, amin. Mandhâr manfaat, amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, Lè', sapora'aghi, Lè', ghi. Iyâ, Lè'. Ka', sapora'aghi, Ka', ghi. Bu', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Iyâ, lakar sengaja èsinggung, la ta' man-toman bi' ko' aghi, Bu'. Mandhâr bi' Allah tapangghi neng laèn kasempatan. Amin, dâ' iyâ. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.